Jamaica, watch this. When mi get up and tell unu seh, unu haffi pray over unu life, yuh know. Unu haffi plead di blood a Jesus over unu situation. Unu think a joke mi a talk, yuh know. When mi tell yuh seh di enemy nah no new trick, him nah no new plan, him nah no new playbook wid wi. Him a use di same set a people dem and di same likkle situation dem fi come up against wi. Unu think a joke mi a talk. Mek mi tell unu something. There are some people inna di world weh evil and wicked, yuh know. And dem a wait fi hear seh yuh downfall, yuh know. Dem a wait fi hear seh yuh drop down and dead. Dem a wait fi hear seh destruction reach yuh. Dem a wait fi hear seh sickness tek over yuh body. But by di blood a Jesus, wi decree and declare every plot and plan weh dem have fi wi null and void. Every arrow weh dem a send to wi, it a go back to di sender. Every destructive plan weh dem a think bout inna dem head fi try set against wi, wi a demolish it by di blood a Jesus today. A full time now, some people get up and realize seh di Bible seh, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." A full time, some a unu, unu wicked people, unu get up and realize seh Isaiah 54:17 seh, "No weapon formed against wi shall prosper, and every tongue weh rise up against wi, it a go condemn to di pits a hell." So nothing weh unu do, nothing weh unu try, nothing weh unu plan, nothing weh unu spend unu money and go do, it a go work against wi. 'Cause God wi serve, and a God a wi fighter, and him never lose a battle yet. Yuh hear mi a tell yuh? People get up and start pray over yuh life. 'Cause di wickedness inna di world is real. People envious. People deceitful. People hate yuh without a cause. Yuh hear mi a tell yuh? But hear weh mi a tell dem. Yuh see dat year yah, wi nuh inna no long chatting wid none a unu. Unu evil people, wi nuh inna no whole heap a chatting wid unu. Wi a go a Knee City fi unu. And every plot and plan weh unu come wid, wi a tell yuh dis right now. It cannot reach wi. By di blood a Jesus, it cyaan reach wi. Nothing weh unu a do, nothing weh unu a plan, it cannot prosper. And mi stand up pon di word a God wid dat.